Fumeni kwa Shibwala Kapila, iseni kuno kwa Chitosha. Kwa Mushika kuli icipatala. Ku Mulila kuli icipatala. Ku Nkandabana kuli icipatala. Mukwai. Tekanyeni shikulu. Ni natwisa na ba DC, co tubaletele. Ku Nkandabana kuli icipatala. Kwa Mulukuma kuli icipatala. Ebo fine mwa bafyashi. E mukwai. Naisa. So, twamona ukutila kulya na kuno natubika ifipatala. Fimbi bapunda tafilaisuka ayi. Aba batile takwaba tafilaisuka. Eco e, natwisa pano. Mailo, mailo noti ileisa mailo yafumineko. Nali kwa Sambala. Naisula icipatala pa Sambala. No kweba abantu ukutila ifi naisula icipatala pano shakaye kumulila mukwisula na cilya. Naiswila pamo ifipatala fyonse ifili 12 efyo twabika mwisa mulunde. Naiswila pamo. Icalakonkapo ni ba DC aba. Ba DC imeni. Imeni seni mupepi apa mu, mu ku bantu. Ba DC 1 minute londololeni efyo namyebele pa fipatala mailo. Muli shani bonse mukwai? Kwena ngefyo bampela fye akashita kanono ndefwa ukulondola fye pa fipatala. Ifipatala ilingi Fyo namyebele fye te mwilondolole pa fipatala londolole fye namyebele chapo. Eh, fwile ukumonana na ba bumi abakulu abakuti batutumineko ababomfi abakubomba mu fipatala ifishikwete. Nga tatukwete ababomfi abengesa bombelamo bwangu muli ifi fipatala, twalaesha ukubulamo mutupatala fimo fimo mulya mwaba kuti balifulako limbi balimo 4, twabulamo umo, twamutwala pashili icipatala. Nomba bali batatu, twasendapo umo pakuti tukumanishe monse, pakuti ifipatala fyonse ifi fiyambe ukubombela abantu mukwai. Efyo banjebele mailo nga twalya na ba minister. Twaisula ifipatala ngo buteko, nabo bwine ubuteko naisa pamo nge nkombe, pantu ifipatala ifi filebombela ba mwanalungu. Lilya twaisula, natwishiba ukutila pa Mulukuma tapali mubomfi, natwishiba ukutila pa Nkandabana tapali mubomfi, natwishiba ukutila muli ishi ncende shimo tamuli babomfi. Nalisha instruction kuli ba DC. Instruction nashile, since mashiwi yandi lekeni njalande, nalandile nati kabiyeni kuli ba district director of health bafwaya ababomfi abakwamba ukubombela abantu nomba line. Ababomfi pakwengisha incito kwaliba enkonka. Nomba ilye nkonka, ilye nkonka nga cakutila yatekinga umweshi umo, kabiyeni muli filya ifipatala ifikwete ababomfi limbi 4, 4 nangu 3 nangu umo, musomonemo umo umo baye besule. Nalipela na deadline, uyu mulungu tuleingilamo wipwa ifipatala fyonse fyambya kuwa. So ico natilafwa fye njankuleko kufila kulandila aba mwine calo kutila imibombele yesu yakonka filya fine twasalilwa. Nomba pali aya majinga aya, pali aya majinga aya, ine kuti namilombela, kuti nalomba fye kuli mwe bafyashi ukutila ifi bacita ba president kuno kulunte tabaishileko, baile ku lupososhi elo balaile amajinga, baile na ku mbala twali nabo ku mbala bamine mishinga ifi balomba amajinga, ku lupososhi balomba amajinga, lilya bakateka balepela bati na 250 twaleni ku lunte, 250 twaleni ku lupososhi, 250 twaleni uku konse bapela. So kuti nalomba fye ukutila na imwe mwaisa abomfya uyu wine mutima babomfya pali bena balungu. Efilya bakana besa bachilatila icikwanka bachimwena ku mampalanya. Umubiyo nga abomfya umutima usuma kuli iwe, na iwe mubomfesha umutima wa musango shani? Usuma. Kanshi mwe bafyashi, Ishi njinga ni symbolic. Ndecita symbolic handover. Amajinga yonse yali panse. So nalaitako bamine mishi batatu. Nalabulako bamwine mushi bapa shopping epo bali pano. Epo bali? Emukwaiseni bamine mushi bapa shopping. Nalabulako na bamwine mushi bakwa Katongo ngepo bali pano. Bakatongo epo bali. Tibaisa mukwai. Lero mbuleko na bamwine mushi bapakapoka. Ngepo bali abapakapoka. Ngepo bali pali impendwa yabata iba. No. You know what is going. What you do, just mark whatever is mentioning. Ngani sharp you mark there. Baraba tataweza. Nikatongo, yeah, you mark. There's no problem. Let him go. Nga bamwine mushi bapa muyembe kuti bamoneka natotela mukwai. So aba ebo nalapela symbolic baskets. Ishashala. Ishashala. Ishashala.